Getembe Television ekionga kiamamugusi. Wanchumurano butkobu yaburi twirigare Jumamosi tariki 14 mo omutinyi 10 omwakoiga na manga birga kwanekigwa kurwa achinsemo ao ime na isko yorgonguro usi chinga kyabari kibaito ba mangana maya babekire kambi kurwa ase county ya Kisii, county ya Nyamira county ya Nairobi. Ekionga weekend tinsenye asenchera yobo ikiranu nkoro kwa Kevin Onkoba kabana ncho ikomwali. Ekionga weekend tinsenye nigo togocha kurwa ase county ya Kisii. Ritko liarero nigo egati ya babwatani wekiama kia United Democratic Alliance UDA anamono kurwa ase county ya Kisii. Nigo banyakabago sangerekana asomo bogani oyomo ime muchibosongo ekerengekana no kurwese geto gochia sabasa ekogendra kwilikia na koba ababwatani wekiama kia UDA bakorawa amo na Hassan Omar na boigo omugachi wekiama kia ODM kia UDA oyore boigo mujumbe okitutu chache no tumuske Jafet Mokanya kundi Zairi Janda oyore omujumbe onyalibali chache Moske Alpha Ondie Kimiruka oyore mujumbe kurwa asensemeli bunge ya machoge chache nikabanya kabago sangerekana asenseme yona kugenda kurwa abosemi ochia sabasa gweswa na nia na boy kwelikia asekia makia UDA elikwirigania asobo choribo mwaka 2027 Rawatero nigorwarigani gwano muriketo Daniel Ontiri na somo bogani wemo ime yomo chobo songo ase county ya Kisii asabu bwatani kurwase kiama kia United Democratic Alliance UDA bakorege karo kia gatana kabira asorogongo rwa South Nyanza ekyo kemanyekanete buna UDA Comrades chapter karikigane okyaragwa no mo PS omusubati Susan Mangeni omo secretary general wekiama kia UDA Hassan Omar ababunge kurwa sorogongo rogusi na muno bali barase kiama kia UDA abaragwa no mugachi wekiama kyo Moske Jafet Mokanya kundi oyiboigo oro mubunge we bunge ya Kitutu Chache North Moske Zairi Janda kurwa se bunge ya Nyaribari Chache Moske Alpha Miruka omo MCO Machore Dolphin Bwari gati ya baraibanda bange abwasobwamo baikernasi kalikiga boigo kyalinge negati ya borke wakurwa cheskuru au na Mondochi University na chiria chibubundi abumanyekanete buna chi comrade PS Mangeni kalikiga nigo kyalingete koeneke buna abasae banyorere libagali nene na kubwatire hasa mangana yoborai na mangana age siasa kolengana bune gusuka guchibusio na sege kaleke gaboigo egati yemechando elia ebwaterane tia basae egati abo botanyora mabga yichigasi okuburwa chi school fees ase bagosoma hasi chi skuru au otabwatire hasa mangana age siasa okobagekana hase metandao bosesenchira ya digital okobagekana hasa mangana yegekoro egati ya yanda mange negati yalia boiga kwanero hasa basa baiga bono basegetwa kubwatira chikosi cyabokoboko iri bachakwe konya hasa matukale bosyo boigo koyemokere igoro na gwetima hasi birogo au beyage siasa gwetere kiama kia UDA. Nyinyi vijana wenzangu ni lazima mjitume. Huwezi kuwa tumekaa hapa ati unaota utakuwa namna hii. Some of us we have come from humble backgrounds. Myself, siasa hii, I have gone for 3 elections until juzi ndio nimechaguliwa kama mjumbe wa Nyaribari Chache. The first time I ran was in 2013, nikazama. 2017, nikaibiwa. 2022, nikapita nikaenda mbele kabisa. What I'll tell you as young people, believe in yourself. I'm a true example of someone who believed in himself. I normally tell people this. In 2022, I was not vying for member of parliament. Zahir, Akina Osoro, Alpha, they were Nisuma. There were so many other people ahead of me. We had Boti, who's the current CS. We had Don Bosco. We had them. All those were the ones who were vying. But these guys told me, of all those people, the person
can win this election, it is you. Kati ya lebo igakwanirwa ngamo na maganio y'umurai wense Dr. William Samoei Ruto nigati ya leba kwanira boigo nomukia bumurai wense asoko ene kibuna ubikire ensemo y'obachenu asomo choko koena kibuna $1 gekorenganirwa ne siringi yega Kenya yagendire gutigara sebwenerete nomukio yabo koena kibuna ogendire gukinia mabaga y'ikigasi namona sabasai so that then from here the next level mimi tupangane kwa constituencies. Ekiama kia UDA wetera sebikaro bunebiga nigo baroberetie ensengima ya Kenya ase chinsemo 10 ni kaunti ya Kisii yenyora libaga linene lyogokore kalikegam ekia UDA Comrades Chapter South Nyanza Region nkurubateregeta seni kia gatembe ritara nenguruku Daniel Untiri. Right imbu ya monosano muliketo Daniel Untiri na roboto ruwa senchira yobo ikiranu. Tokerana asense moende mnenchiremo yokoene kinga eserikali yabireke ukenia eganga yogusimeka emeteri kurenda ebintu bitane monyabanto litko liarero nigo ekyombekia NTSA Kenya kabage gusimeka emetemiemo ase skuru yobobundi ya Siara yegotoka Rongo me county ya Migori korengana amono munyakerogo bwekyombekya NTSA kurwase urusagia rwa Nyanza omuske Aden Ado nigabirika gotemuna nigo barachiko gendera gusimeka emeteiga erikurenda ebintu bitanu monyabanto asabanya akabakorwa amegeri gocyase abagendia bekigali nabo gicipigipigi gwetanga kurwa asembaskano yechipara Asamat kabwango iga nigo emibaskono ichpara yarekanire comment kana abugase boigo mnenchiremo yo kuyarigania aseritko linene lyo koinyora bari bonsi babete bakubwateranirwa asembaskono ya para na gosiria amagima bogose World Remembrance Day nigo litko lyarero ekiombe kia National Transport and Safety Authority urusagia rwa Nyanza gekurawa amono mutenerio bo Aden Ado nigo banyako bakubwaterana amone skuru ya Siara Technical Institute yegotoka asensemo ya Rongo county ya Migori mnenchiremo yogusimeka emete emiemo ase ensemeyo naboigo guikirania eganga ya serikali gusimeka emete elikonyako baba kunyora ebinto na bietane ni mwanyabanto. There's an event that is coming on Sunday, tomorrow, 17th of November 2024. It is a global event called World Day of Remembrance for Road Traffic Victims. I know each one of us here has either directly or indirectly affected by the issue of road crashes. So that day we remember those who we lost through road accidents. We support the victims that were able to survive, and also we act at individual level to ensure zingatia mambo ya usalama barabarani mara kwa mara. Tutakuwa na shughuli ya upanzi ya miti venye mumeelezewa. It is also we know that miti ni uhai, si ndio? Na ni muhimu na pia ni agenda ya serikali kuu tuhakikishe kwamba tumefanya upanzi ya miti ili tuweze kuwa na afya njema na environment nzuri. We have planted 100 eucalyptus trees on this ground right now. And because of the weather condition this time, I hope with the little watering that has been done on them and the weather condition, which is, I think we are still experiencing some rain, I believe that they will. Muske Ado nigo abolia na gusaba emete yasimekwa asensemeyo nyakobage kurendwa egere ekine egento kiabe kuchinguru amo naboro kiabe skuru yo. Tuhakikishe kwamba ile miti tumepanda vile mwalimu amesema tunyunyizie maji kwa wale watapewa ili itunufaishe sisi na jamii kwa jumla. So it is our responsibility to make sure that the ones that have been planted today they also pick up like the others and let us grow them to a place where they can continue to grow and help us in the future.
Nonyana boni go omuske ado abolia abor kigwabe skure yo kolenda amachiko apara na kobolia abarundi abe chipigepige kobeka chi helmet mnencheremo yo gwetanga konyora chingoma asomutuabo andake chingaki omvaskano obeire goko korekana. So make sure from time to time you always observe the traffic rules. Kama unatumia bodaboda, tafadhali hiyo helmet inaokoa maisha yako. Rider na pillion passenger. Labda kama ni mtoto mwenye ako miaka 13 na kwenda chini, ashikiliwe katikati ya rider na. Kwa hivyo ukienda zaidi ya mtu moja kama pillion passenger, tayari umeshavunja sheria ya trafiki, sheria ya NTSA, na pia wewe unahatarisha maisha yako. Aborokia beskuru yoni go bamwirende ngambia mono omuske aden ado naboge kiombe kia NTSA asogoikana kuba amegelio igoro ya machiko apara na seboigo aborokigwa gwetera ase omora yobo Duke Mukaya nigo balira yogochia kulinda emeteyo na kubwatia amachiko apara. I thank those who got the call and then came for this activity. Kwa hii miti yenye tumepanda, tuta make sure hii miti ime grow vizuri, tutanyunyizia maji with the help of the administration, then everything will be well. Korwa ase skuru yobobundi ya siara yegotoka ase ensemo ya Rongo Mwancho murato kwirana ase county ya Kisii anemano korwa ase bunge ya Bomachoge chache litkuria lero nigo egati ya barimi bekemerige kawa korwa ase society ya Ugembo igotoka ase ward ya Bochitendere banyakaba gwesokia na kwenda kuboria serikali kwani kingango chire kobaroselia society nyago se factory nya asensemeyo elikwani kinga babiri baukinia ekemerige kawa nabo asense mwenda bange nigo banyakaba kumwiranira mugabana bwe county ya Kisii muske Paul Simbara tingambia muno asoko baroselia dispensary na gwikirania amagendro ase bunge ya Bomachoge chache. Nchengwe Wilfred Ogembo kuwe county ya Uja sub county. Society ntuna bagaka bagotu. Nere industry yo katubwate ga Ogembo tokoleta chikao. Wono gese ya usetigwa ndoya kana chinyomba nchaka chiaga lakini lende chibasa chiria musikeruta rwete. Ntwana ujo wase chikale chiaga society tunyawase tokwera. Egia asebochi nere industry yo katubwate endeteyo. Leo yoka ntumuna bagaka bagotuntu bwate ukolera mono ego yatwagachirwe ase tokwera chikao chito taligo lyoka Ogembo yarwetu chibasa chinya gitari tindara yagachirwe chigo ekya chibasa cha rune chinyinge kuna koigwa lyoka muna ruta chetega na tabata chibasa chinya gitari na mentete mheshimiwa ni Simbarati na bwana na mentete lakini ndara magacho asa mangana ya health umheshimiwa Simba through MCA Paradiso onyare koleta maroba dispensary maternity wing yagendete kwa gachu ere almost complete onyare koleta also Keragia dispensary maternity wing yagendete kwa gachu almost complete account also ya leta footbridge nile ya gwete ga mangi ba yerete na Alfred Mutua gawana Simba na allocated finances mugava ani MCA akawavasi that development ya edire abantu ngweta bale then esako ya agriculture ya chakiri is almost complete. Now our farmers will be having a society ani esako baranyali ku invest bitoki byabo pegendere. I think neji bohol ya moyali metu sengera echirali eboli ende ya limiru nyaburumbas eboli ende nere inkocha kole mwere kenama ali bombaba. So all these things echigo happen under the leadership of Governor Simba. Wano tutoko matabiga akora magendera bunagenderete akora magendera bantu bonse equally, whoever voted for him, whoever did not vote for him, wano mugabana wabantu bonse wa Kisii County atufanyie kazi, and we are seeing that development. We wish him well na tunajua atafanyia watu kazi ya vizuri wa Kisii County. That is why I feel na guliva ga 2027 igegwika. Mwancho murato kwirana ase county ya Nyamira asamat kama ega nigo egati ya barai kurwa sorongurausi
manyaka bagusangirikana ase omuchio Nairobi egikari kiarawa amono moseneta bwe county ya Kisii Omoski Richard Momoima Onyonka nigebirengero a obigendete kurwegwa kurwa ase gati yabamenyikurwa sorgongurwa gusi kurase county ya Nyamira abange nigo babiri bagotogia egitambo kirekyo yokobeka abagusi bonsi gocha momnenciremo yokorosia ekiama likwyarigania bosubo bachori bonne bo mwaka 2027 abange nigo bagokere egitambo kirokyo moseneta bwe county ya Kisii Omoski Richard Momoima Onyonka kwene kinga obirga kobotania egasaku kyo mugusi erikorosia abomo bo mugusi mna tokumanyigwa n'umurikeito Fred Agari Umoroberio bw'abomo b'umugusi yoba gokoragwa n'omuseneta bwe county ya Kisii Omoski Momoima Onyonka nigo abantu abagenderete gwesokia na kurwa ebirengerere byabo chinga kibarorekanire gotogia obwamo obwo ase baba mochiri abarayi bagusi baria bakomoruta Omoski Momoima amakende libagerio kubasaba komwa amagoro elio gosegeta obomo bw'omugusi bagokwana na getembe nigo barorekana gotagokigwa n'abaiga bakuruta amakindi kurwa kitutu masaba ya Nyamira count na nje nare kwira libagirira iganda kwanira obomo bw'omugusi obwacha getwe no yominto senator Kisii county yominto Momoima Onyonka mbayo chagete Nairobi aria lakini nabona igweta barayi abange sana bagusi bakorete blame ng'ataini baideti abantu bonse nataka kwiraniria barayi abamuno MC yoito Kisii county yominto Jacob Bagaka mbatebinga niga batakere goikango yominto Momoima bamusira sinjira Johnson na ende barayi bonsi bachako bainiboro udi asomurobiri yo natagete kubatebia nonyene nyombe kwagachwa giko chakwa nerige nerimo igekero baigwete bakama kina 1000 amanyocha kwagache nyomba yarorekana kana tagete koteya yominto Jacob Bagaka baiko yominto Momoima na ende meeting ende yonsi gochwa kono next kera abe aseko ba convent batoke bonsi baroro bamanye kurwa maoni yabo tutageta momo bumugusi bonyara ko babokorekana omugusi anyara ko bagako bamo Nyamira gesima ngokwana igoro yo bumugusi una batakire gochamo konde jege ntonda kwane ngeri ngamba jetamo gotatiga rendo kero kurigereria mbarebe buya bonsi agere obomo bumugusi borokane egere nategerete magana yeri tinga ogocha kwa bamo atu wetenga bali ngense meye moyo none kere bachora ni tabaraye kero bategero kugubachora nigo boigo abarayi bonsi bagusi basabiro gochamo nagokora emereme miya libagari kisegi chekera sekero naboigo nasobora ibwe chiseneta ne chigavana batari kweba abarayi bande goikanonya nekegoriegeke omo omugusi ikobora ekirane ekero egasie gokorwa erengia omugusana nore gatie gavana amonde senator is about performance igonye gavana tigo perform wekero rekano mungusana no kobororo always our senator to maite ngakora mirimo isara perform the person na maite gokora mirimo igobona nje nare gotebaiga obo mugusi goikabogendere obo mugwa Nyamira goikabogendere lakini gente kenene kasi ifanyike gavana na senator baigwane egere batokora mugandera Nyamira ikigera bagetebireta mangana aya na miaka nkoere segichawe chibako genda to burukani bakajinga kijinjiko konya mugusi agendere tigango baracha mubuka banyene no ne nyambo songa sibaho chakogya na nyambara cha Nyamira ngatuba kuigwana ali mwine sibaka genda bato kuigwana kuru lakini anya bagenda to kuburukana goikira bone iga mara tu igusongo mara tu Nyamira magendero tayara akorke gusina ina matuko tikara kwa gusi na tuliga na onkende na ogo chikuru gorora nyore nga abantu abutiga banya kuma na mamanyetinga nkibago kora igotiga bachichamo egera magendera nya ko bagago korika anyo mugusi gochamo tiga barete chigaba ni chonsi yamo ekere barete chigaba ni chonsi yamo abangi na babe kwamo bare mama county bonsi Nyamira na Kisii bachichamo nyonya na abana mbaba sokutiwa abana youth mbati bwesiko muri yonde tati bwesiko chiemu pichi beko MCA babe kworo egera omo bumugusi wisako lakini bone gente ke bagocha amanga babere tumugusi amkero gategera kora na bantu baje twakomye no hoteli yemo bakabanga nyono gachora na bachora nete nandi bagachora na hoteli yi gabe ka bandamo bagachora bacho jinse mo chionse jabana nyore ngaki yo minto nyacha osirire banyorote 40 people yaito muna yarete tabanta mugusi bakanyara ko bagukwana kurwe esauti yemo igoto ataka kote ya bagusi bonsi binga banyara ko bagukwana esauti yemo oyo minto Kisii county yo minto Momoima ekine gente kiyasana beto gochaka no yo minto Nyamira senior council yo kongo mogeni amu support bamanye koreta bagusi amo tonyara kokwana esauti yemo jinkuripotera getembe kurwa se ebunge yabo gitutuma Semie county ya Nyamira inche Fred Agari.
Yamono sana mulikito Fred Agari na roboti rwa senchera yobo ikiranu tukwirana Asensemeli County ya Embu mambi ya rero nigo umuraibwense ya Kenya muske Dr. William Samoei Ruto mokonye Professor Abraham Kithure Kindiki yokabero mura yokane bwense ya Kenya muske Uhuru Muigai Kenyatta na baribanda bange nigo bakirana ase diocese ya Embu nenchera moyo kumwarigania mu Bishop Omoya yurakinya koba okura diocese yo abegenwa bedini yege Katoliki nigo basangirikana Asensemeyo asomuraibwense ya Kenya muske Dr. William Samoei Ruto airali bagerio na okwanera igoro ya alia abegetense mo guchikwana kingo cyareko yekerania annamono kurwa Asensemeli semi nigate amna wikaboni ganiga serikali ariganitie gochia kuarigania aborkigwa ba grade 9 na nigo bari nekerenga kigo chikolika abarimu ba junior secondary gochaka omutinyu mutangani omwakogocha Mambi ya rero ase diocese ya Embu ime county ya Embu Muraibwense ya Kenya omuske Dr. William Samoei Ruto omokonyoe omuske Professor Abraham Kithure Kindiki oyo kabere omuraibwense ya Kenya okane omuske Uhuru Muigai Kenyatta na baraibanda bange nigo bakirana Asensemeyo mnenchiremo yokoenekia okokinigwa ekerogo ba omo Bishop ase diocese ya Embu Parent Peter Kimani to serve the people holistically and in solidarity for the good of all. Igati ya abege no bedini yege Katoliki niko bakirana Asensemeyo mnenchiremo yokoenekia omoyigoyo Muraibwense ya Kenya muske Dr. William Samoei Ruto ni gaberga kubarira eira abakenya bonsi bunanigo abegete mirobolisaine yogochia gokinia ebirengo bya amasomo abwaseboigo aberka ote amunaniga serikali yabekire mirobolisaine yogochia kurigereria na kugenderea omurobulio OCBC abwaseba beariganirie ase egredi ya kianda asaborkigwa bali abagochigoso Asensemeyo. Tulianza mambo ya elimu mpya, mfumo mpya 2017. Nataka niseme kufikia sasa next year tunaenda grade 9 na tayari tumenunua vitabu ya watoto wetu wa grade 9 1-to-1. Wabunge hawa wanajenga madarasa 5,000, serikali kuu inajenga madarasa 11,000. Tayari tumeajiri walimu mpya wa JSS. Asensemo ya amagendero nigo omuske Dr. William Samoei Ruto abereka okwanira igoro yogochia kolika abarimu anemono bali aba junior secondary na kuligereria wizara yobochenu. Mambo ya matibabu isiwe starehe ya watu wa dosi, iwe ni haki ya kila mwananchi wa taifa letu la Kenya. Na hiyo kazi nitahakikisha, kwa sababu tulianzisha pale ikawa na matatizo, lakini mimi nataka niwahakikishia wa Kenya na niwahakikishia wa maaskofu wetu, vile wametusahihisha kwamba kuna makosa hapa na pale, hiyo makosa tutarekebisha. Omokonyi ibo muraibwense ya Kenya muske Professor Abraham Kithure Kindiki Asensemo ya nigo aberiga kuraria omorembe na kuboria chikanisa kogendera gusabira ense ya Kenya chinga kibagendera gwikirania amagendero ao ase chinsemo chionsi imeyense. Sihi kanisa kuendelea kuombea nchi yetu ya Kenya. Tunatamani maombi ya kanisa na watu wote wa imani ili nchi yetu iendelee kuwa na umoja na nchi yetu ikuwe thabiti, ikuwe salama na ikuwe mahali pema kwetu sisi zote kuishi bila matatizo. Oyo kabere omurayo kane bwense ya Kenya omuske Uhuru Muigai Kenyatta oyekirana Asensemei boigo nigo agendera kuboria abarai korokia amaskani na boigo omorembe mnenchiremo yogokora obukabira imense ya Kenya. Tuombee nchi yetu, tuombee amani, tuombee uwiano kati ya viongozi na wananchi, tuache mambo ya ukabila na tupendane. Sisi wote ni wa Kenya na Kenya haiwezi kufaulu watu wakiwa na utengemano, wakiwa watupiana maneno. So viongozi pia muheshimu wananchi na watarudisha hiyo heshima.
abarai ni gobaikirana ase diocese ya Embu egati yabo omugavana bwe county ya Embu Musubati Sisi Mbarire abwase anyakobo kwanira igoro ya amagendero aliaganetio muraibwensi ya Kenya omoske Dr. William Samoei Ruto anyakoba owikirania ase county yo. Your Excellency, I want to thank you because right now a big market worth 800 million is being built right here in Embu County, Embu Town, which is the headquarters of our county. Noena boni gomo yigoyo ikiranwa amono yo kabere omokonyi bo muraibwense ya Kenya. Omoske Geoffrey Rigathi Gachagua oyorekana kurwa ase obware. Ase omoyigoyo abasaba igo abarai kurwa askinse mocha Mount Kenya bagendrete koralia obomo amo no bwanchani no morembe. Raitu mwanchu muri chideka nemeronge bere na isane mochi abutokire mayigo koraga chinsenye obutuko bwigabwe Jumamosi. Asabali kibaito bamangana magia kurwa ase county ya Kisii. County ya Nyamira wike county ya Nairobi nko bakira ngambia muno na ibo goto gwakira ngambia muno soko chora kuliriria ekeunga e weekend chinsenye chobutuko bwarero nchenkoro kwa Kevin Onkoba okwaniria obuligirira borobia.